Ya, bergembira dengan lahirnya Nabi. Marioki nasaba ajajingenna Nabitta, nasaba riutusu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu adalah merupakan sesuatu yang sangat dihargai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, matanre angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ya, riolo romai engka seddi to kafere. Ya, ritellae Abu Lahab. Ya, jadi iyaro Abu Lahab, amurena mato Nabitta, mappadoroane ambo'na Nabitta Abdullah. Ya, iyaro Abu Lahab silampe umuru'na de' nengka namateppe' ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Silampe umuru'na de' nengka namateppe' ri Puang Allah Ta'ala. Ya, sepanjang hidupnya dia tidak pernah beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, bahkan riolo de'napa namate Abu Lahab, pura ripannessa memettoni ri Puang Allah Ta'ala makkeda iro Abu Lahab toli se'ranake matu. Ya, inatu kelalenna Korangnge, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab," dan seterusnya. Ya, itu adalah surah yang bercerita tentang Abu Lahab. Makkeda iro Abu Lahab toli se'ranake matu. Ya, hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, walaupun Abu Lahab yang tingkat kekafirannya seperti itu, yang bahkan sebelum mati pura ipannessa memenni mantaji toli se'ranaka, naekia narampe anre gurutta makkada engka riwaya' rampei iyaro Abu Lahab rimunri matena, ri tungke-tungke essona Seneng, riringengiwi faccallanna ri Puang Allahu Ta'ala. Aga passabarenna? Lissururi bi Ahmada, nasaba purai mario cinampe wettunna rijajiang anaurena, dalam hal ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nassabari pura mario cinampe wettunna ijajiang Nabitta. Ya, yaitu pada hari Senin, gangkanna iyanaro nassabari tungke-tungke takkappona essona Seneng yang merupakan hari kelahirannya Nabi, Abu Lahab mendapatkan diskon azab. Abu Lahab mendapatkan keringanan azab, iringengiwi faccallanna ri Puang Allah Ta'ala. Ya, iyaro bawang nassabari pura mario ri wettunna ijajiang ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ketika Rasulullah dilahirkan, engka ata makkunrainna Abu Lahab riasengnge Thuwaibah. Ya, Thuwaibah inilah yang datang kepada Abu Lahab memberitakan, "Eh, Abu Lahab, wahai tuanku, ya, majeppu jajini naseng anakna fadaroanemu Abdullah, iyanaritu woroane." Ya, wettunna nengkalinga baritta ajajingenna anorena, dalam hal ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napakkua rennunna Abu Lahab, maka seketika itu dikumpulkan tetangga-tetangganya, napaddeppungeng maneng bali bolana. Lalu kemudian pada waktu itu dia memerdekakan budak yang membawakan berita tentang kelahiran kemanakannya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napakkua rennunna Abu Lahab jaji anorena. Nassabari pura mario sinampe iyaro wettunna rijajiang Nabitta. Iyanaro ritungke-tungke essona Seneng, iringengiwi faccallanna ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda anre gurutta Syamsuddin Al-Imam Syamsuddin Ibnu Nasiruddin Ad-Dimashqi, ya, seorang ulama besar membuat sebuah syair. Aga syairna? "Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada. Ata annahu fi yaumil itsnaini daiman yukhaffaf anhu lissururi bi Ahmada. Fama dhannu bil abdi alladhi tula umrihi bi Ahmada masrura wa mata muwahhida." Makkeda anre gurutta, kalaulah orang yang namanya Abu Lahab, yang sepanjang hidupnya ingkar kepada Allah, yang sepanjang hidupnya ingkar kepada Nabi, bahkan telah mendapatkan stempel akan menjadi penghuni neraka untuk selama-lamanya. Ata annahu fi yaumil itsnaini daiman. Akan tetapi disebutkan dalam sebuah riwayat, ya, Ya, narampe ri lalenna seddi riwayat, annahu fi yaumil itsnaini daiman, bahwasanya Abu Lahab ini setiap hari Senin selamanya, yukhaffaf anhu lissururi bi Ahmada, diringankan azabnya karena kegembiraannya terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diringankan siksanya karena ia pernah bergembira pura mario cinampe nasaba ajajingenna Ahmad, nasaba ajajingenna Muhammad. Fama dhannu bil abdi alladzi tula umrihi bi Ahmada masrura wa mata muwahhida. Maka anre gurutta, lalu bagaimana dengan orang yang sepanjang hidupnya beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sepanjang hidupnya bergembira dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ia mati dalam keadaan mentauhidkan Allah, mati dalam keadaan beriman. Bettuanna ada, sedangkan iyaro Abu Lahab to kafiri, cinampe tomi bawang mario nasaba Nabitta, iya tomiro cicengnge na mario nasaba Nabitta, dia mendapatkan ganjaran daripada perasaan senangnya terhadap Nabi itu, iyanaritu tungke-tungke essona Seneng, iringengi faccallanna ri Puang Allah Ta'ala. Maga faharo naseng idi umma'naki Nabitta yang sepanjang hidupnya bergembira kepada Nabi dan mati dalam keadaan beriman, bettuanna tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan ganjaran yang lebih besar terhadap kesenangan kita terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi kita hadir, hadirki mammaulu bangsana yewe bukan hanya sekedar rutinitas saja, kecue-cuemi dan sebagainya dan sebagainya. Akan tetapi di antara maksud merayakan acara maulid seperti ini, patiwiki tello, patiwiki anre, patiwiki akkuange-akkuange, itu adalah untuk mengekspresikan kegembiraan kita terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.